Selanjutnya kita masuki acara yang ketiga, yakni ceramah yang akan disampaikan oleh Tuan Guru Haji Muhammad Kamarudin atau Guru Busuk. Kepada beliau dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'du. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بروا آباءكم تبركم أبناؤكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kepada akhina pembawa acara yang telah memberikan kepercayaan kepada kami untuk mengisikan acara pada sore hari ini. Yang kami muliakan para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Pertama dan utama lawan kita barataan adalah meyakinakan bahwa Isra wal Mi'raj adalah bujur-bujur terjadi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun peristiwa tersebut sulit untuk diterima oleh akal, namun alhamdulillah berkat akal dimodali dengan iman, kadang alih mempercayai dan meyakininya. Mudah-mudahan iman kita dikuatkan oleh Allah sehingga nanti kita mencapai husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Isra wa Mi'raj adalah banyak memberikan pelajaran-pelajaran lawan kita untuk mencapai keselamatan di dunia akhirat, keberuntungan dunia dan akhirat. Di antaranya adalah sebelum Nabi kita diberangkatkan oleh Sayyidina Jibril, dibawa oleh Sayyidina Jibril, waktu itu Nabi kita bararabahan sidin dengan dua orang laki-laki. Yang pertama adalah Sayyidina Hamzah. Hamzah adalah mamarina Rasulullah. Yang kedua adalah Sayyidina Ja'far. Ja'far ibnu Abbas, sepupu Nabi kita Muhammad SAW. Jadi sebelum Rasulullah melakukan perjalanan menuju Allah, beliau di waktu itu haratan bararabahan. Lawan siapa? Lawan mamarina, lawan sepupu. Artinya apa? Di sini memberikan pelajaran lawan kita. Sebelum kita melaksanakan hablum minallah, tuntung-tuntung dahulu nang bangaran hablum minannas. Allah tidak akan menerima hubungan kita dengan zatnya, dengan Allah, kalau kita lawan manusia tahwal, tasoal, tapaut, apalagi bakalahi. Tuhan tidak menerima. Nah ini. Jadi Rasulullah ini melajari. Walaupun Rasulullah itu sudah lawas ditinggalkan oleh Abah Sidin. Isra Mi'raj adalah 1 tahun sebelum hijrahnya Nabi ke Madinah. Wa qabla hijratin nabiyil Isra min Makkatin lailan liqudsi yudra wa ba'da Isra'i urujul sama hatta Allahumma salli wa sallim alaihi. Jadi 1 tahun sebelum Nabi hijrah,
terjadinya Isra wal Mi'raj. Berarti Abah Sidin sudah meninggalkan berapa? Lawas. Karena 2 bulan di dalam parut mama, Abah sudah wafat. Min hamlihi lamma madha syarani qad wafal manun wa ban nabil ajwada. Hanya 2 bulan di dalam parut mama, Abah sudah kadada. Mun kita alhamdulillah para bacucu Abah masih ada aja lagi. Coba Rasulullah belum keluar di parut, Abah sudah kadada. Artinya apa? Di sini diantaranya supaya Rasulullah itu tidak melakukan sesuatu yang tidak layak kepada orang tua. Satu. Yang kedua, supaya Rasulullah pisit pingkutannya kepada Allah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi walaupun Abah sudah kadada lagi, tetap Rasulullah itu lawan Mamarina, lawan sepupu rame terus. Karena apa? Di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Man wasalaki faqad wasaltu wa man qata'aki faqad qata'tu." Wahai anak manusia, alhamdulillah, kada anak jin kata kita. Wahai anak manusia, kita lain anak kera. Ya, ya ada juga di dalam ilmu pengetahuan alam asal-asal manusia itu apa jar? Pohon, irangan enggak? Tahukah irangan? Sebut sakalilun monyet. Kenapa? Nah ini makanya hati-hati anak-anak kita namanya ilmu pengetahuan alam. Kada tahu di Nabi Adam, ini sangkanya nini datunya kera asal. Bujur kada? Bagaimana itikat? Itikat bagaimana? Bisa rusak. Itikat. Awal manusia adalah Datu Adam. Jadi ada penemu, apa aja? Pertama-tama manusia adalah kera. Siapa penemunya itu? Nya kira-kira ini datunya kera bahari. Kenapa? Sebab karena kaum Hawariyin di zaman Nabi Isa alaihissalam yang durhaka dengan Nabi Isa dikutuk oleh Allah, sakampungan jadi kera. Nah kira-kira datunya itu sama. Sakampungan jadi kera. Jadi kita adalah anak ya bani Adam, wahai bani Adam, kata Allah. Man wasalaki faqad wasaltu. Siapa yang menghubungi engkau wahai Rahim. Jadi waktu kita masih di dalam rahim mama kita, Tuhan memimpin diri kita sudah. Wahai Rahim, siapa yang menghubungi engkau, dia punya hubungan dengan aku. Bah enak kalau sudah punya hubungan dengan Allah. Coba lihat para aulia seperti Abbas Kumpul dan guru-guru kita, mereka itu dikasih oleh Allah nyaman kalau sudah punya hubungan dengan Allah. Orang yang punya hubungan dengan Allah, dia akan diberikan keselamatan. Orang yang punya hubungan dengan Allah, dia akan diberikan kemuliaan. Orang yang punya hubungan dengan Allah akan diberikan jaminan karena sudah punya hubungan dengan Allah. Kita di dalam dunia aja dulu, ya Allah, punya hubungan lawan Polda patuh saja. Cuma Polda Bahari mangjar. Wah ini kada patuh lagi. Nang waya ini kada patuh. Poltabes, Polres, semua segala macam, bukan PM, semua patuhnya. Kan munnya ada papatuhan, istilah di dalam dunia kan nyaman.
lawan pengusaha anu anda patuh, pengusaha anu patuh peribasanya ta. Tapi nya nangaran patuh lawan manusia, nangaran manusia ini sifatnya miskin juga. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Nang bangaran manusia, siapapun manusia, pejabat kah, pengusaha kah, itu dikatakan Allah antumul fuqara nahnul agniya wa antumul fuqara. Kami nang sugih ya Tuhan, bubuhan nyawa miskin berataan. Makanya kada salah bubuhannya tuh, walaupun johirnya kita patuh, pian jar apanya aja, mun ada perlu hubungi ulun jar. Begitu kita hubungi mailbox, dia mailbox. Nomor telepon yang anda, yang anda tuju, aur bener aja. Akhirnya nangaran manusia. Karena kita punya Tuhan Allahus Samad, tumpuan kita, tujuan kita, harapan kita adalah Allah. Apakah itu pejabat, apakah pengusaha atau siapapun, semuanya adalah miskin. Arti miskin itu apa? Semuanya bahajat jua lawan Allah. Aturannya kita ini bahajat kepada orang yang tidak pernah perlu. Kalau kita bahajat kepada orang yang perlu juga, ada hasilnya. Yo orang bare harap-harap pas tati harap yen itu. Bujur kan? Kita mahajatan, kita berharap lawan nang orang perlu juga. Misalnya, ulun nak minta duit lawan pian, sedangkan pian lawan duit perlu kada? Perlu juga, mengalihi. Ulun minta bantu lawan pian, sementara pian minta bantu ke lain juga. Berarti pian hakikatnya kada bisi apa-apa, kada kawa apa-apa. Kada bisi apa-apa, kada kawa ba apa-apa. Kita saruan malah makanannya nyaman, cocok lawan selera kita. Misalnya napa yulah kambing misalnya. Akikah itu biasa kambing. Kita ketujuh kambing itu di apa aja? Digulai, diguling, ditalintang, ringkesnya ketujuh, kikirnya ketujuh. Nah supaya kita tuh banyak dapat bagian kambing, sama apa caranya yuk? Paraki lawan nang kadawani lawan kambing. Orang nang kada perlu lawan kambing, orang nang kada bahajat lawan kambing, nang bubuhan tinggi darahnya itu paraki. Insya Allah kambingnya dijulungnya ke kita, bujur kada? Insya Allah kambingnya dijulungnya ke kita. Kenapa? Sidin kada perlu lawan kambing, sidin pamantang lawan kambing. Ini saya nang di piring sidin, dijulung sidin ke kita. Tapi amun kita baparak lawan nang orang perlu lawan kambing juga, ampun kita dilereknya. Ampun kita nang ditujunya, karena kita baparak lawan nang orang perlu juga. Nah begitulah batin kita, kita hubungan kepada Allahus Samad. Tempat tujuan kita, tempat harapan kita Allah. Karena apa? Allah nang kawa, Allah nang bisa, Allah nang baisi, Allah nang lihai. Kasih itu aja. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah lawan kita. Nyaman lapang kita, karena kita perlu kepada yang tidak perlu. Jangan perlu kepada nang banyak keperluan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah jadi punya sudah punya hubungan dengan Allah, di Allah segala-galanya, di Allah segalanya. Nang sugih siapa? Sidin. Nang alim, sidin. Nang maha penyelamat, sidin. Nang mulia, sidin. Sarabanya, karena di dalam tauhid kita belajar segala sifat kesempurnaan adalah milik
Allah. Lalu kita punya hubungan nang maha sempurna, bagaimana batin kita, bagaimana hati kita. Dari mana kita dapatkan? Apabila ujar Tuhan, ikam punya hubungan dengan keluarga ikam, rahim ikam. Jadi bila kita tuh nafa rajin nang bangaran menghubungkan silaturahmi, subhanallah, Allah akan cinta, Allah akan ridha. Di Allah segala-galanya nyaman kita. Ya ujar abah sok kumpul bahari kada bangaling-alih bacari kada bajauh-jauh berusaha pakoleh aja, lapang aja, kadang-kadang labihan aja, karena kita sudah punya hubungan dengan Allah yang bernama Al-Ghani Al-Mughni. Karena kita sudah punya hubungan dengan Allah yang maha kaya, hati kita akan dikayakan oleh Allah. Jadi jalannya itu adalah lawan keluarga, khususnya adalah kita sebagai anak kepada abah lawan mama kita, itu khususnya. Abah lawan mama sama apa hendak nyaman nih hidup amun lawan kuitan tahwal tasoan, ya kah? Datang ke rumah hingga hendak bejejual. Ujar nang abah aku itu haba makanya sudah aja aku hendak madakan perbatasan. Ujar nang anak ada pengharapan lagi nih, padahal banyak terjual sudah nih. Aku kada kawan kayak ke tengah padang situ ke pahuman tuh pun kada bahambin, ayo bahaya. Mana bisa mahambin rajinnya kamu. Jalan enak, menyamannya jenang tuha aku nih bahambin kada pernah bahambin. Nanaklah mulai sini na patoknya sampai ke ujung tuh na kayak ampun urang. Mulai itu nah ujung rumbia tuh nalah sampai ke ujung sana ampun orang, habisnya ampun pian. Nang mana habisnya jual hampasnya abahnya. Naudzubillah men. Ini sama apa hendak nyaman? Adakah orang nang durhaka? Adakah orang nang wani? Adakah orang nang tapot soal lawan kuitan hidupnya sukses di harapan? Adakah berhasil? Di harapan. Ada mau orang nang sukses lihat lawan kuitannya dasar. Apalagi seperti abah sokumul Allah, kada kawa kita nuruti. Ujar abah guru bahari, aku bila nyandak goreng datangi mama abah, bah ma ridai ulun bahlah malah, hanyar goreng, bangun goreng, ya lah, hendak goreng sama itu, hendak bangun goreng sama itu pulang, bah ma ridai ulun lah, hanyar beraktivitas. 2 kali sehari aku dijesilin meminta diridai diriku. Kita sembahyang bertahajud bermalam-malaman, pastikah diridhoi Tuhan? Belum tahu. Puasa hari-hari, pastikah dapat ridho? Belum tahu. Tapi apabila kita bisa mendapatkan ridho mama lawan abah, Allah pasti ridho. Ridho Allah fi ridhal walidain. Jadi untuk mencapai ridhonya Allah itu, jadi jabah guru bahari, aku maharagu ayah sampai 2 tahun kurang lebih. Sampai guru rasap jasidin bepender, pian ni guru ay bisi amalan orang lain kada kawan nuruti, pintangan mana lawan kuitan luar biasa. Lawan kuitan luar biasa. Coba pian. Abahku tuh izin laksana raja, mamaku adalah seakan-akan ratu. Aku mau kawin asal saatap lawan mamaku, sadapur lawan mama abahku. Subhanallah. Aku mau ongkosi mama abah lebih daripada mau ongkosi biniku. Walaupun abah mama sudah meninggal, tetap sidin mau ongkosi terus. Dengan jalan apa? Duitnya dihadiahkan, disedekahkan, duitnya ditukarkan makanan, dibagi-bagikan dan sebagainya. Birrul walidain yang dilakukan oleh abah guru luar biasa. 2 tahun jasin aku maharagu ayah, bilanya malam, tengah malam bunyi Allah ya abasin bangun tuh aku jasin.
menjagai abah, memandii, menyilihi karena abah gagaringan karena penyakit stroke. Ujar Sidin. Sampai belantak ka subuh, sampai besokan aku maharagu ayah, saben malam sama itu aku ujar Sidin. Jadi kadang-kadang istilah sangkal, mangkal, kesal. Karena apa? Itu termasuk adalah pahala yang luar biasa. Rancak kada kita mendengar kisah guru-guru kita di dalam satu kitab bahwasanya Nabi Allah Musa alaihissalam hendak Bapak betakun lawan Tuhan, ya Rob, siapa orang yang sakadudukan lawan ulun di dalam surga kena. Ternyata Allah tunjuk siapa? Orang gambut kah? Ahlul Quran kah? Hafal kitab Taurat kah? Ada. Sampai napa orangnya ahli tahajud kah, ahli puasa kada, biasa aja orangnya. Tapi napa aktivitasnya hari-hari maharagu kuitan nang dalam keadaan garing, dimandii, disilihi, disuapi, imbah itu sampai diayun, mamanya abahnya diayunnya. Nah itu sekalinya nang maulah Allah ridho, sehingga bisa menjadi teman Nabi Allah Musa di dalam surga. Subhanallah. Jadi yang penting lawan kuitan, akur-akur. Apalagi kita tampulu mama masih ada, abah masih ada di sini. Mudahan Allah memberikan taufik lawan kita. Kada bangaling-aling nuntut ilmu, kada jauh-jauh. Berkahnya lihat abah sekumpul. Ya lah, jauh lah sih nuntut ilmu. Kada tadangar nang kalangit ketujuh ada. Kulilik-kulilik di martapura aja sih Den. Maambile. Akhirnya beliau menjadi nafa al-jami' baina syariah wal haqiqah, man jama'a baina al-ilmi wal amal wal balwa. Itulah definisi daripada kutub. Definisi ta'rif daripada kutub. Semua ilmu dikuasai beliau. Karena apa? Al-Quran mengatakan wattaqullah wa yu'allimukumullah. Sebabnya di mana? Lawan keluarga Sidin, lawan mama, lawan abah. Ini penting benar kita. Satu-satunya kita tetap, ya kalau status kita anak, karena kita bisi mama lawan abah, walaupun abah mama sudah meninggal. Buktinya Rasulullah, walaupun mama abah sudah kada ada lagi, lawan keluarga tetap rakat, rami Sidin. Mudahan Allah beri taufik lawan kita. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nuntut ilmu kada jauh-jauh, paham alim. Kenapa? Sebab berkah aja karena sudah punya hubungan dengan Allah. Man wasolaki wahai rahim, siapa yang menghubungi engkau dia punya hubungan dengan aku. Kada ngalih. Nuntut ilmu coba lihat. Dari mana-mana datang menuntut ilmu kepada abah guru. Cukup sebagai kealiman Sidin, guru-guru yang pernah mengajari Sidin Bahari ikut bermajelis ngambil ilmu lagi kepada beliau. Sudahnya nang dari Tarim, dari Palestina, dari Mekah, dari Madinah, dari mana-mana datangan mengambil madad, mengambil ilmu, membuktikan kealiman Sidin. Cara Sidin bang juga ya kalau di dalam menuntut ilmu, kecuali guru nang diambil Sidin itu bapender, ambunda habis sudah, hanya beralih ke lain. Itu pun menunggu isyarat daripada guru juga. Nah kasih itu pulang ambil, kasih itu pulang belajar. Begitulah akhlak daripada abah guru. Mudahan dapat berkah Sidin kita. Cuma abah guru tuh ada juga misi tetal MA Martapura asli. Bujur gak? MA Martapura asli. Jadi berkat punya hubungan itu tadi. Jadi apabila kita menghubungkan akan keluarga kita, khususnya mama lawan abah, si istri tidak akan diterima oleh Allah segala amal ibadahnya kalau tidak mendapatkan ridha daripada lakinya.
Makanya pahala-pahala nenggonol di situ kadang-kadang dilengahkan oleh iblis. Sementara pahala-pahala nang kecil itulah nang ditonjolkannya, diulahnya kita bersemangat. Padahal kadang-kadang di rumah ada pahala-pahala nenggonol, mama lawan abah, laki, itu adalah merupakan pahala-pahala nenggonol. Sama pahandak bakti jenda lawan mama lawan abah, sama pahandak bakti lawan laki, kadang-kadang mama lawan abahnya kada bertanggung jawab juga, mama lawan abahnya pina kada heran-heran juga. Itu urusan sidin lawan Tuhan. Laki itu urusan sidin lawan Tuhan. Jahatnya si laki adalah merupakan hubungannya lawan Tuhan. Kita kada perlu bercampur, kada perlu. Dan kadang-kadang kalau melihat secara hikmahnya bagaimana, karena sabda Rasulullah SAW, setiap bini-bini yang mendapat laki nang jahat perangainya, sabar ia, niscaya dia mendapatkan pahala Siti Maryam dan Siti Asiyah. Alhamdulillah. Nah, jadi bintangan situ, nah artinya Allah Ta'ala memberi, jaka ibarat gaji itu gaji luaran, jaka sumbayang puasa itu gaji pokok, ada gaji luaran, maka gonol gaji luaran ini pahala seperti Allah memberikan pahala Siti Asiyah dan Siti Maryam. Sama apa Siti Asiyah itu pahalanya luar biasa, sampai Siti Asiyah dapat salamnya Allah. Bagaimana pahala Siti Maryam luar biasa, sampai beliau dapat salamnya Allah. Dua perempuan yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran. Jadi bebinian yang mendapatkan ujian yang demikian kadang alihnya dapat pahala. Kalau bayi badan ajil-ajilai banyak syaratnya. Syaratnya berilmu dulu. Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, tidak akan diterima. Tapi kalau nya sabar di dalam menghadapi laki nang pina mecal mool wangal. Jahat perangai itu ada dua, ujar Imam Ghazali. Pertama adalah panyarikan. Ya kah? Pertama adalah panyarikan, yang kedua adalah engken. Ujar ahli tajwid, engken. Engken. Don mati bertemu kap, hukumnya apa? Ikhfa. Arti ikhfa apa? Samar-samar. Jadi orang engken itu lihat menyamarkan diri model kada berduit tenal, supaya orang kada berhutang, kada minta. Ujar kawal orang engken to bilanya mau njun kada mau dapat jar. Kenapa? Koler nukarakan umpan. Bangsa kawal kuir ujar iwak bungol matok. Pacang rabit montong ya kalau. Menghadapi laki nang sama itu Allah berikan pahala. Jadi kalau nya ibadat syaratnya sah, syaratnya ikhlas, banyak syarat-syaratnya. Tapi kalaunya ada pahala nang tanpa syarat, sabar di dalam menghadapi sesuatu. Kita sebagai laki, kita sebagai suami, bilanya sabar menghadapi bini nang jahat perangai, pamamayan, penyarikan, penyumpahan. Sabar, iya sidin sabar benar, disumpahi di mamai salahnya tuli gua sabarnya. Kaya jar, napa aja kaya, pian ni awit muda kaya jar. Wah, nyawa ni mambung aja jar, mantap-mantap udah bini anom. Kado bujuran kaya bini awit muda jar, mana buktinya aja kaya. Nah, pian bisi anak pian tuh kan apa? Poromoha bina tuha pada pian. Ini kenapa kaya? Nah, jaka ikam tahu kah anak kunda to hari-hari dibamai bininya. Itu yang jadi lakas tuha. Setiap laki-laki yang sabar kada melawani jahat perangai istrinya, Allah berikan pahala seperti Nabi Allah Ayyub alaihi salam. Nah, jadi ini namanya gaji luaran, malaran mana di sini? Malaran. Jadi jangan dilawani. Jangan dilawani.
Mudahan Allah beri taufik hidayah lawan kita nih. Jadi kada berlawanan, kada pahala, pandang ridhonya Allah. Kita besar ujian terhadap istri kita, dapat kelakuan yang lebih baik, banyak lagi nang taganal pada kita. Lihat Sayyidina Hasan bagaimana beliau wafat karena diracuni bini. Bini si jin nang meracuni. Amun bini sampai mengalahi laki itu namanya musuh napa? Musuh dalam selawar. Gampang ya. Kada musuh dalam seliput lagi. Jadi ada dua orang soleh wali baangkatan badang sanak berdua, nang satu bagana di kota, nang satu bagana di gambut di desa. Jadi nang di kota ini beelang ke desa. Tok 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 tok, assalamualaikum. Ada jawaban dari dalam, menyaring waalaikumsalam, nyaring benar. Siapa ikam? Ya aku dang sanak angkat laki ikam. Mana laki ikam? Tuh lakiku di hutan cari kayu. Si Tuhan itu mudahan itu mampus itu. Majer nang siapa? Dang sanak angkatnya nih ini deh. Kasiannya kawal ko nih ini dang sanak angkatku bisi bini nang samene kasian bener nih. Beri maras benar. Akhirnya kada lawas datang membawa babatan kayu, tapi nang membawa babatan kayu siapa? Harimau, singa, macan. Karamatnya pian kada gapa-gapa. Nggih, harimau, singa, macan. Coba. Jadi harimau aja tunduk lawan siapa? Si lakinya. Nang bini kada sing tundukan berarti harap pada siapa? Harimau tuh ganas kada? Ganas, tunduk tuan lakinya biar. Nama angkatakan nah. Bawaan kayu tadi. Wah, jarang siapa deh hebat juga. Dang sanak kode, dang sanak angkat nih. Dudukan. Kada juga mengisahkan betakon kenapa binikam nang sami itu pemuntungan sabar. Nah ini berkat sabar dapat karamat. Kira-kira pian hakon nang sabi itu jahat. Bini pamamayan, bini penyumpahan, tapi pian cair terus duit nah ya lah. Nggih, pilih bini bakti tapi umah sakit bana duit. Ujar orang Jepang tuh napa jar bilangnya kantong kempes napa jar saku rata. Artinya sakunya rata nih, saku nih rata. Kada kencang kada bisa. Sudah kita bertakun masalah binikem kenapa ada sudah halas. Tahun berikutnya belang pulang. Tok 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 tok, assalamualaikum. Ada jawaban dari dalam. Waalaikumsalam. Pian siapa? Ya aku dang sanak angkat lagi kan. Mana lagi kan? Laki ulun di hutan. Doakan laki ulun mudahan panjang umur. Alhamdulillah insaf sudah nih ya kan. Insaf sudah sadar sudah. Datang nang laki membawa kayu sorongodan aja. Kada ada lagi macan, harimau, singa, ada lagi. Ada lagi. Sudah rame. Lalu betakon. Alhamdulillah lah. Sadar sudah bini kemneh. Umat tahun dulu asa pacul telinga aku tahu lah. Mendengar bini kem nang sama itu bamamai menyumpah. Ranai nang laki kureng senyum. Akhirnya ujar nang laki nang semalam mati orangnya sudah. Nang semalam mati ini nah hanyar pulang tahu kau. Nah makanya acil-acil ibu-ibu bilanya panyarikan lakas tuh. Wah, bilanya panyarikan lakas mati. Akhirnya, nah itu tuh berkat karamatnya tuh tadi nang semalam meninggal sudah ini lain pulang biar hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala kepada hambanya macam-macam segi. Ada segi ini, ada segi ini. Malah di dalam sabar itu luar biasa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah mencukupkan, Allah menyempurnakan pahala orang sabar jauh. Tiada ada bisa dihitung dikira-kira pahalanya.
Orang tuh kena bala, kena musibah, biar sabar. Ibarat orang naik itu seperti pakai liftnya. Kalau beribadah seakan-akan naik itu pakai tangga. Karena apa? Ibadah sunat, kalau di batin sabar ibadah wajib. Kalau di luar adalah ibadah zahir, sementara sementara sabar adalah ibadah batin. Yang kedua, kalau kita beribadat semalaman itu kehendak kita. Tapi kalau musibah kehendak siapa? Nah, kehendak Allah. Mau menerima kehendak dan ketentuan Tuhan, di situ nang nilainya luar biasa. Apalagi nang arani hidup kita pasti ada yang dinamakan masalah, pasti ada problem, ada bala, ada musibah, macam-macam beda-beda yang kita hadapi. Namun bagaimana caranya? Raditu billahi rabba. Cukup kita mengingatkan pahala, Allah menyempurnakan pahala di dalam bala dan musibah, di dalam sabar. Apalagi Rasulullah mengatakan, idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Tanda Tuhan sayang kepada hambanya, maka si hamba tadi diberi ujian-ujian. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, jadi Rasulullah sudah melajari lawan kita untuk mencapai hablum minallah. Harus kita belajar di dalam hablum minannas. Bagaimana kita lawan mama abah, lawan mintuha, bagaimana kita lawan bini, bagaimana lawan laki, bagaimana lawan anak. Inilah yang dibenahi dulu. Hablum minallah gampang, akan mudah dipermudah oleh Allah, asalkan lulus, sukses, berhasil di dalam membina hablum minannas. Itulah sebabnya kenapa Rasulullah sebelum Isra Mi'raj beliau tayangkan, beliau rakat rami lawan mamarina, lawan sepupu, membuktikan disitulah penentuan atau kunci untuk mencapai hablum minallah dengan melaksanakan hablum minannas. Hadirin sekalian rahimakumullah, kiranya itulah yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada barokah manfaat. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Semoga hati kita disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita diberikan pertolongan, petunjuk oleh Allah untuk melaksanakan hablum minallah, hablum minannas. Mudahan kita diberi istiqomah di dalam ibadah, nantinya mencapai husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.